saa sya vilingi wa maũvoo. Wakana wa matukũ 22, mweinĩ wa mbee mwakanĩ wa 2026, nĩnaũkethya na naũthokya tũmanyĩthye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Nyie nĩtawa Betty wa Mwania. Twĩambĩlĩlya maũvoo maitũ nĩ kana ene ianda maũndũnĩ ma kĩsomo kuma kĩtuĩ kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩmaendee na ũsukumĩa ũtũmĩi wa mĩtandao ya kĩ-ũmũnthĩ na teknolongyi masukulunĩ, na mũno ĩvindanĩ ya ũsakũani wa amanyĩw'a, kĩeleelonĩ kya kũmbany'a amanyĩw'a kũmanya ĩũlũ wa kũtwaĩĩsya ũnyuvani wĩna ũmĩlu. Maineenea sukulunĩ wa Matinya DEB, vala ũnyuvani ũũ ũtwaĩĩw'e na ũla ũtũmĩa mĩio ya kĩ-ũmũnthĩ, ene ianda aa nĩmasya kana kũkumbatĩlya ũtũmĩi wa nzĩa sya kĩ-digital kana electronic nĩkũũtetheesya kũmavundĩsya ũndũ wa kũkũna kura. Onesmus Kyalo na maũvoo. Mũsingi wa Matinyani DEB kũkũsĩa amanyĩw'a ma sukulu ũũ manyuva ndongoi syoo myanyanĩ kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa ũtongoi wa sukulu. We are really happy for the process that has taken place today. We embrace the integration of ICT in teaching and learning. Today we have advanced to voting using our digital devices, which was very good. The learners have, compared to the ballot process, you realize that you have taken shorter time, and it was free and fair because they could see as the results were projected, every learner could see, every candidate could see their votes. Kwĩanana na mwalimũ mũnene wa sukulu, Eunice Smart, nĩwaweta kana ĩseso yĩĩ nĩ ya kũnenge amanyĩw'a ĩvuso ya kwĩkony'a na ũsakũani na kũmombany'a kwondũ wa aki syoo sya kĩdemokrasia ĩvinda yũkĩte mamina sukulu. Nĩtwĩthwa na ũsakũani wa atongoi ma sukulu ma syana matũmĩa mĩtambo kũsakũana, me twĩnasakũana na tũthangũ, andũ masya nĩmang'ewa, na ĩsu nĩ nzĩa ĩmwe ya kũvundĩsya syana kuma syĩ nini kana ona syaneneva, mesa ũtw'ĩka atongoi, nĩmakethĩwa me na wumĩlu ĩla makwĩka maũndũ moo, na nĩtwoona wumĩlu ũsu ĩla mendee na kũkũna kula. Kwoou twĩtũngĩa Ngai mũvea nũndũ wa kĩla kyonthe tweeka Matinyani DEB, na nĩkĩkatũtethya myaka na myaka ĩngĩ yũkĩte mũno syananĩ ino tũendee na kũea twĩ vaa Matinyani DEB. Sukulu ũũ watwaĩsye ĩseso ya kũnyuva atongoi myanyanĩ kĩvathũkany'o, vala yatwaĩswe kwa nzĩa sya teknolojia, mosũngĩo mayonany'wa vau kwa vau, kĩĩ kĩonany'a ũw'o na umĩlu katĩ wa ũsakũani. Kwa kiti cha rais wa shule Matinyani DEB, na naapa kwa wanafunzi wangu, tutakuwa nao pamoja, tutatembea na wao, mashida zetu tutapita nao pamoja. The campaign was so hard for me. It wasn't easy. It wasn't easy at all. You may talk to the people, then they tell you that you cannot do anything to them, but you had to convince them first. And the campaigns were free and fair. Yeah. Me and my boss, my president, to cooperate together with my school council, my fellow, to cooperate with my fellow learners. Vala masukulu ala angĩ makũlw'a namo kwosa mũvwano kuma sukulunĩ ũũ. Ndilivota vilingi wa maũvoo Mũtongoi TV, nĩtawa Onesmus Kyalo. Minista mũveani wa ũĩmi na ũĩthya wa indo kauntinĩ ya Kitui, Doctor Stephen Mbaya Kĩmwele, nĩwasya kana silikalĩ ya kaunti ya Kitui kwĩsĩla mũvea wa ũĩmi nĩkwĩthĩwa ĩnenga aĩmi ngũkũ ta nzĩa ĩmwe ya kũmatetheesya kũmokĩlya kĩũkwati. Na ũmũnthĩ nĩtwakwata ngũkũ nzamba, na nzamba ii nĩtũinenga aĩmi ma Kitui, na kĩla ward nĩkũkwata ngũkũ. Na kĩeleelo kitũ, o tondũ mwĩsĩ Kitui nĩtũtongoesye katika ũĩthi wa ngũkũ Kenya yonthe. Kĩeleelo kitũ nĩ kana aĩthya ma ngũkũ nzamba ii maitũmĩe kana ithĩle nĩ sya syana. Ii nĩ nzamba, ti mwela. Kwoou aĩmi ala tũmanenga mũmanthe mĩela. Wĩa wa nzamba ii nĩ kũthũkũma, ĩthĩ twongelela ngũkũ mbingĩ. Kwoou ithyĩ ta wizara ya ũĩmi ungu wa Doctor Malombe, twenda kwĩkĩĩthya aĩmi kana our veterinary officers methĩla me on the ground, me kũu katika isionĩ sitũ. Kaĩthĩ masũva teka ona ngũkũ ino, yĩthĩe masũva indo ila ingĩ na ng'ombe na syĩndũ mbingĩ. Kwoou nĩtũmũkũlya ala mũkwata ngũkũ ikundi, ila mũkwata ngũkũ ii mũsũvĩe. Na ngũkũ ii syĩnenganwe ikundi, siũnenganwe ainengwe mũndũ yaku, na tũkethĩa tũendee na ũsũvĩi ila tũsiendee na ũsũvĩi. Atwai ma mota sya bodaboda nĩmonany'a ũthilĩku woo kumana na kĩla meweta ta kũteewa kwa imwe sya mota ila inanenganiwe nĩ silikalĩ ya kaunti ya Makueni nzikayonĩ sya kũtetheesya kũkĩlya mũika wodinĩ ya Kĩkũmbũlyo South kauntinĩ ĩsu maiweta ĩtambya yĩu yumanĩtwe na ala mananewe mota isu kwĩtha manasakũiwe na kĩkono na matanaĩ na vata wa mota isu. Maineena matongoew'e nĩ mwene kĩvĩla woo Richard Mulo Musyoka nĩmaweta ĩseso ya kũnengane mota isu ĩnakũniwe kĩvindunĩ kũvikĩa ona sekta yoo kũema kũtetheka ona vanini. Maiseng'a ũndũ amwe ma ene nthĩ ala manaĩ na mota mananengiwe ĩngĩ na ingĩ kũnewa andũ ma mũsyĩ ũmwe. Vaa mayenda kethĩwa ve ĩseso yĩngĩ yĩũtwaiwa ta yĩĩ ateti mavetangwe na ene nthĩ kũnengwa ũthei wa kwĩsa kũĩa andũ ala maĩle kũtetheka. Witũ mũnene ũla wĩ vo na ũtũaa vo nĩ mota kũnengwa ala mataĩlĩte. Mũndũ wĩna mota ilĩ ayongelwa ya katatũ. Mũndũ wĩna mota ainengwa mota. Na nĩ kĩtumi wonie mota syonthe ila syũkie vaa syeetiwe syĩ 16. Ve mota saidi wa mũonza itĩĩwe, nũndũ andũ asu mayĩsĩ kũitũmĩa na mayĩ na vata na mota, me na vata na syĩndũ ingĩ. Ũu twĩkũlya ithyĩ andũ ma bodaboda tũkonw'e nthĩnĩ wa ĩseso ya kũnenganwe mota, nũndũ ithyĩ tũtwaa mota, ithyĩ tũkuaa customers. O maisyoka maĩe youths, ithyĩ tikavulanw'e na youths. Tenda kũũngama ti ithyoka kuma ũmũnthĩ kũsonga na mbee. Ti mũtongoi ti ũvũa, lakini twĩkũlya kĩla kyaĩlĩte. Next time governor, next time governor, twĩthukĩĩsye kĩla tũũneena. Ndũkapuuse wasya witũ, nũndũ nĩtũũtũmĩka naĩ, nĩtũũsukumwa, tĩkakũnaa kelele, tĩkatongoeasya atongoi, na by the end of the day, tĩinũka tĩte na kĩndũ. Andũ mateandĩkwa kana youth ĩyĩandĩkwa, tilea kũandĩkwa. Katika bodaboda syonthe, ma stage maitũ me 18, kwĩ andũ manengawe squad maĩvaa silingi 300 kwa mũthenya, na keka makwatie mota isu syumĩte ovisinĩ wa ngavana, wĩthĩa ũmũnthĩ matethekie. 300 ala maĩvaa mota, wĩthĩa maseivĩie makeka maũndũ manene na makaendeea. Kwoou, kwa ndaĩa, mota ila itewe syaĩle mbwe inengiwe andũ ma bodaboda, nĩkũlya ĩla ĩngĩ chuki ikethĩwe na kikatũngĩlĩĩlwe. Ĩseso yĩĩ kwani tinatenziwe ta wana bodaboda, tiyaamanya kũla maendie kwĩkĩa. O na imota makĩnengane manenganĩaa mĩsengonĩ ya nyũmba. Kũna kũu kwa ndiyo, tesie kwĩka ũmanya kana nĩmonengane mota ĩsaa yĩĩ yendu. Next time kĩndũ kĩĩ kĩtĩkwa, nĩkwenda ithyonthe tĩkonw'e ũndũnĩ ũsu. Na tĩtume andũ ma kũu. Ũyĩthĩa andũ ala makwete ĩseso ti mũndũ wa siasa, mũndũ ũkwasya, "Aa nĩmansapotĩie, aa mayansapoti." Nũndũ nĩwavĩtie ithyonthe tĩ mavi. Kĩndũ kĩla nyie nĩnoonie kĩnĩnonaa kĩnaĩlĩte kwĩkwa nĩ mũndũ ta ũsu ũla wamũkaa mũsyĩ ayũka stage, okĩte ũmanthĩa family yake na ndena mota, mũndũ ũla ũtegemeaa squad. Waĩle kwĩthĩa mota isu sinaĩlĩte ũnengwa mũndũ ta ũsu, nĩ kana ũkethĩa we mwene nĩweetethya ta mũndũ, na nĩweendeesya maisha make kĩ-mwĩĩ. Ngwatanĩo ya atwai ma mota sya bodaboda mũsyĩnĩ wa Masakũ yu twĩ nĩyĩendee na kũtwaĩĩsya ũsakũani wa nzama nzaũ ya kũmaũngamĩa vala mavaniwe kũsakũa mwene kĩvĩla, mũnini wa mwene kĩvĩla, mũkwatanĩthya, vamwe na mũei wa kĩnandũ. Katĩ wa andũ ala meyumĩlĩtye kũkitĩa mwanya wa mwene kĩvĩla nĩ evo Alan Atwĩ evo, Alan Mũsembi, John Mwema Ndeti na Abednego Mũindi. Yu twĩ ũtalo mũnene nũvikĩte kĩwanzanĩ kya kũthyũmũĩa ene nthĩ kya Mũlu Mũtĩsya kũtwaĩĩsya ũsakũani ũsu. Athũkũmi ma ũiiti nĩmanengane mawendekethyo moo ma ũthũkũmi kwa atetheesya kana interns maitĩsya kwosa matambya kethĩwa makũlyo moo na mawendekethyo maithĩwa maithĩnĩkĩwa kwa mĩthenya 14. Maineena nĩmaweta kana maovisaa ma ũtheu na mawĩthyũlũlũko na ala ma ũiiti ta methĩĩtwe maivathwa na kwĩtha vate na wĩananu nthĩnĩ wa ũandĩkani na mĩvĩle ya asomi ala matetheeasya mĩvĩa ĩĩ. Matongoew'e nĩ mũandĩki mũnene Brown Ashira, nĩmatavya silikalĩ kũandĩka wĩa wa kũtũa athũkũmi ma ũiiti ala nĩ interns na kũmaĩva mĩsaala mĩseo vandũ va kũmavinyĩĩa, na kethĩwa kĩĩ kĩyĩanĩw'a mĩthenya ĩsu 14 nĩmeũkomea wĩa. O na wĩ o vo, nĩmanyungunyĩsya ĩũlũ wa ilovi ila mavathiwe bilioni 138 maiweta ta nini vyũ wĩsianĩsya na ila ivathiwe mũvĩa wa kĩsomo bilioni 700. On our healthcare facilities are 100% communicable. Comrades, power. We are asking the government. The other day we saw in the budget, you put almost 700 billion to education. While we appreciate education is very important, we also must be able to say that you cannot go to a class and study when you are sick. Comrades, power. You gave Ministry of Health only a paltry 138 billion Kenya shillings. We have had our interns, our public health interns not being paid. We have seen a government that is so discriminative. They pay medical officers, they pay clinical officers, they pay nurses interns. When it comes to public health officers interns, oh, wanasema, "Oh, there's no money." So we are asking this and we are demanding that we want our public health officers interns to be paid. Comrades, power. Power! That if they don't pay, say, "If they don't pay." If they don't pay. We are putting the government on notice. If they don't pay. If they don't pay. In the next 14 days. In the next 14 days. We are actually going to resume our industrial action. Can you incentivize community health promoters? We heard the deputy president saying the other day that they are going to actually to formalize their contracts and put them on permanent and pensionable terms. These guys are suffering. When you see the president, you know, right now we're talking about Nyota funds. We have actually forgotten quickly about health funds. We are asking the president, incentivize community health promoters. Give these people good money. 4,000 is nothing. When you are giving them 5,000, 5,000 in this economy, where can a community health promoter, mtu anatembea from one household to another, covering almost 100 households, and you are giving him 5,000? I want to make it clear is, one, is in terms of employment. We have majority of numbers from the Ministry of Health who have gone for greener pastures, others due to natural attrition, and they have also retired. So we have a huge number there. And one thing is, that huge number can be replaced by our officers who are here. Yes. So we want to make sure that we have our inlet and outlet very safe, so that now we can have future for our own and having a public health that has future. At the same time, I want to say this. We cannot be giving prevention 18 billion, yet we are giving curative over 120 billion. Yes. That shows what, that shows that we are a nation that is making us to fall sick rather than prevention. Yes. We want our interns to be paid. Viva! Viva! Maũvoo asu nĩmo matũtwaa nthĩnĩ wa ũthyũmũo mũnini. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye na maũvoo angĩ ala tũkũmbanĩsye. Ketha ndũthĩna ndũke, Nature Vital ũitwe. Andũ ma Makueni, nĩtũsyokethetye ĩngĩ Nature Vital Wellness Center. Tũyũlĩtwe ninyw'ĩ, Wakana wa matukũ 5 mweinĩ wa kelĩ, tũkethĩwa Wote, mũkaawanĩ wa Joyland Villa, naw'o Wakatano wa matukũ 6, tũyĩamũkĩa Emali, Eden Mart, first floor. Lakini tũivika matukũ asu, no tũthokee ilinikinĩ sitũ ila syĩ Masakũ Asante House Building, first floor, kũng'ethanĩsya na Susu Center, kana ũtũthokee klinikinĩ kitũ kĩla kĩ Tala, o wavĩtũka soko wa Malikiti, kana ũtũthokee Matuu MB Plaza, second floor, ĩũlũ wa vengi wa Cooperative Bank, kana Mlolongo Hotel Connection, Connection Plaza, first floor, kana ũneenany'e naitũ kwĩsĩla namba ii, 0722 722 533 833, kana 0757 590 590. Namba ii nĩ 0722 533 833 kana 0757 590 590. Nature Vital Wellness Center, your home of total wellness. Nũkũtetheka na wĩti mwaĩlu. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya na ũima waku wa mwĩĩ. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na wa ndawa syĩ kĩũkunĩkĩli wa kĩ-science. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, arthritis, kũlea kũsyaa, kwambatwa nĩ nthakame, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ, na maũũ angĩ. Komana na Herbal Doctor Mwĩthya kĩla kyumwa vau wĩkalaa. Wa kwambĩlĩlya matukũ 5 mwei wa mbee twĩ Makĩndũ Sikego Shops, kũng'ethanĩsya na Mũmbũnĩ Driving School kũthengeanĩa na Total Petrol Station. Wa kelĩ matukũ 6 twĩ Kathonzweni, Wind Shakers, ĩtina wa Ngomeni Hotel, nduka namba 3, kũng'ethanĩsya na Kilome Hotel. Wa katatũ matukũ 7 twĩ Matiliku Kyambĩo Inn kwa Kĩng'ũũtĩ, matanĩsyonĩ ma Kyangwasĩ na Kĩlĩlĩ. Wa kana matukũ 8 twĩ Emali Bus Park, nduka namba 69, ĩtina wa Naekana Booking Office. Wa katano matukũ 9 twĩ Wote, katĩkatĩ wa Tazama Agrovet na Cecil Hotel, Marikiti ũlikĩlonĩ wa mboka. Na wa thanthatũ matukũ 10 twĩ Kambuti na Wakanzi Supermarket, kũng'ethanĩsya na Blessed Kanaani Hotel. Kwa maũvoo mbeange, tũthokee maovisinĩ maitũ ala mavingũĩtwe kĩla mũthenya, Dar es Salaam, Ilovi, Mombasa, Masakũ, Wote, Kitui, Kibwezi na Emali, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722 100 900, kana 0788 44 22 55, kana ũtũtũmĩe SMS kana WhatsApp kwĩsĩla 0710 99 00 88. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Nĩnaũthokya ĩngĩ, tũendee na kũũmanĩthya. Nthĩ ya Germany nĩyekĩĩthya kũlũlũmĩĩlya maũndũ ma mũuo wa Africa. Ĩweta Kenya kwĩtha kĩtuĩ kĩnene maũndũnĩ ma kũkwatanĩthya nthĩ ila ingĩ maũndũnĩ makonetye ũseseei. Minista mũvĩanĩ wa maũndũ ma nza wa Germany, Doctor Johann Wadephul, nĩwaweta Kenya kwĩtha nthĩ ĩmwe katĩ wa sya Africa ila siendee na kwĩana kwa mĩtũkĩ kĩũkwati. Musalia Mudavadi aikũlya Germany kũendeea kũtandĩthya Kenya. Maminista aa elĩ nĩmaneenea ĩũlũ wa kũamya viasala na ũtandĩthya, na mũno maũndũnĩ ma nĩma, mwaki, katĩ wa maũndũ angĩ. Germany has played a very important role in ensuring that even our initiative in Haiti is supported. They have given a lot of support to the UN mission and program. That is a gang suppression force, and we want to commend them for that very, very strong gesture of supporting that particular institution. On the local front, we want to say that we are proud of the 120 German companies operating here, and I have told him we want more. More investment from our German friends and companies. There's been a lot of good support in the energy sector, in agriculture, in education. We even have a bilateral labor agreement which facilitates structured engagement. So these are very strong positions coming from our partnership with Germany, and we can only consolidate. It takes place every year in the end of September. 45,000 runners from some 150 nations take part annually. This makes the Berlin Marathon one of the largest and most international road races in the world. And yet, it is Kenya that has shaped this day in a very special way for many years now. No other nation has claimed as many victories, won as many medals, or set as many records. Just last year, there was a Kenyan double victory in the German capital. Rosemary Wanjiru won the women's race, and Sebastian Sawe won the men's. Congratulations once again. Kenyan nation that has given the Berlin Marathon its reputation as the fastest marathon in the world. So thank you for that contribution. There is a booming economy and developing intensively as a high-tech country in the 21st century. German companies appreciate the Silicon Savannah, where entrepreneurship meets future technology. Na iwanzanĩ nĩ kana mathaũ ma UEFA Champions League nĩmathaũkiwe ũtukũnĩ wa kwamũkĩa ũmũnthĩ, vala imwana sya Chelsea ikimie Pafos mbao 1 kwa vathei, Liverpool yatandĩka Marseille mbao 3 kwa vathei, Newcastle yatandĩka PSV mbao 3 kwa vathei, nayo Barcelona yavinga Slavia Praha mbao 4 kwa 2. Nĩ mũvea mũno mũsyaĩĩsya Mũtongoi TV nũndũ wa kwĩtĩkĩla kwĩloela maũvoo maitũ. Nĩkwendea ũsyaĩĩsya mwaĩlu wa ilungu ila syatelya vaa Mũtongoi TV ngwatanĩo ya